He waiata hou kua kōpanitia e te kōpai a waiata anthems, he waiata nā etahi kai waiata rongonui o Aotearoa me etahi e whanake mai ana. Kei Isabel Prasad, te roanga atu. I oroko mai ngā waiata ngari motuhake nei I te tau 2012. Music has united us and connected us. Ā, kua hoki mai me ngā waiata reo Māori hou, hi te kaumārua katoa, nā ngā kai waiata pēnei ia Stan Walker, ia 660, ia Sons of Zion anō hoki. Obviously with Tinuihi doing what she does with the waiata anthems thing, it's given it a platform that we really wanted to be a part of. And it's showing, our rangatai, our young people that, man, you don't have to do this, I guess you could call it Pākehā. You can just do it in te reo Māori, and I feel like that is, that's awesome. Ko aroha hine moa te waiata ngari tuarua o te pēne nei. Yeah, I mean, it's a cool pop song to sing along and dance kind of thing. When it gets to the Māori version, I think, like I said, it takes on a whole different level. Ko Nico Walters hoki tērā, e whakarewa ana I tōna waiata ngari tuatahi, a aroha kai tangata. I think it's just given me more confidence, feel more connected to this kaupapa and also to my culture. He whakamaumaharatanga I nei waiata kia whakanui tātou I tō tātou reo Māori. It's obviously our native language, so I hope people can kind of listen to it and feel some sense of connection or some sense of pride. Honestly, for us, we really do want to write songs from scratch in Māori. So that's going to be kind of a focus of ours, and this has kind of given us the confidence to do that. Kia matara e te iwi, kei ngā pai puoro e nei waiata hou I naenei, I mua mai o te wiki waiata ngari, a tērā wiki. Isabel Prasad, Te Karere.